Кӑҫал авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пӗрлехи суйлав кунӗ пулӗ. Раҫҫей шайӗнче Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӑпӑр. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енре Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышне йӗркелӗпӗр. Кӑҫалхи суйлав хӑйне евӗрлӗхне участок комиссийӗсен пайташӗсем ҫак кунсенче ятарлӑ семинарта сӳтсе яваҫҫӗ. Суйлав комиссийӗсен пайташӗсем улшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне саккуна та ҫӗнӗлӗхсем кӗртсех пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн йышши вӗрентӳ суйлав комиссийӗ пӗрмай ирттерет. Тӗп тӗллев – сасӑлав йӗркине тытса пырасси, суйлав комиссийӗсене те, участока килекенсене те меллӗ условисемпе тивӗҫтересси. Саккунлӑх малти вырӑнта пулмалла, палӑртрӗ хӑйӗн сӑмахӗнче тӗп суйлав комиссийӗн пуҫлӑхӗ Александр Цветков. Участоксенче мӗнле документсем пулмалла? Вӗсене тултармалли йӗрке. Ҫынсен мӗнле ыйтусем сиксе тухма пултараҫҫӗ? Пурне те уҫӑмлатма тӑрӑшаҫҫӗ кун йышши семинарсенче. Участок вырнаҫнӑ пӳлӗмсене маларах хатӗрлемеллине те палӑртрӗҫ. Культура ҫуртӗнче е шкулта вӑл вӑхӑтра юсав пӑхса хуман-и? Паянах кӑсӑкланма пуҫламалла кун пирки. Пандеми те суйлав ӗҫне самай улшӑнусем кӗртнӗ. Калӑпӑр, пӗлтӗр кӗске хушӑра перчеткесемпе маскӑсем, ручкӑсем кӳрсе килме тивнӗ. Кӑҫал та хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма тивӗ. Суйлав комиссийӗн пайташӗсене юлашки вӑхӑтра йышӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем тата ҫитес сасӑлав йӗрки уйрӑмах канӑҫсӑрлантарчӗ. Авӑн 19-мӗшӗнче ӗнтӗ темиҫе кунлӑ сасӑлав пулать тесе шутлатпӑр. 3 кун сасӑлас пулать. Малтан пӗр кун пулнӑ. Ҫавна май 3 кун хушшинче суйлав комисси членӗсен те нумайтарах ӗҫлес пулать, партисен кандидатсен те сӑнавҫӑсене тӑратас пулать.